Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gâteau s lkawkaw avec un glaçage. Ad nezwir di la pâte. Ad teḥwiǧeḍ 200 grammes n farina, 200 grammes n farina, yakk tijɣelt n dessert, la levure chimique, atta tijɣelt, akka. Akka teččar, ur yettaweḍ ara upaki. Safeɣ-ten daki di sin. Ad teḥwiǧeḍ 150 grammes pudi, snat tjuɣlin timeqqranin n sskeṛ, yiwen ufareẓ n tmellalt, snat n tjuɣlin n dessert-agi, jus de citron, yakk tijɣelt tameqqrant la crème fraîche. Ma ur tesɛim ara la crème fraîche, uqmet petit suisse neɣ le fromage frais-nni, kif kif. Ad teggem la margarine-nni, ama tuɣal akkaki en pommade, ad s-ternuḍ sskeṛ. Ternuḍ afareẓ n tmellalt. Ternuḍ le jus de citron. Ternuḍ la crème fraîche. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ cwiṭ lfarina. Tejmeɛ akk akkaki. Tekkseḍ akk tikka s tejɣelt. Parce que c'est une pâte sablée, brisée. Tura ad uɣaleɣ ɣer la farce. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki ad treposi cwiṭ. Sima ad heggiɣ la farce. Tura pour la farce, ad teḥwiǧeḍ setta tmellalin, ifuṛaz ad ten-tuqmeḍ weḥd-sen, le blanc ad ten-txelḍeḍ en neige. Mais setta ifuṛaz-agi n tmellalin, ad sen-ternuḍ 200 grammes n sskeṛ, ad txelḍeḍ s ubatteur alma yuɣal d amellal. Atan tura mi yuɣal d amellal. Le sucre ad txedmem uqmas cristallisé, mačči wayeḍ. Tura ad txelḍeḍ les blancs d'œufs. Atan ddmeɣ-d tura imelli n tmellalt. Ad s-uqmeɣ Tubbit n lemleḥ. Tubbit kan tamecṭuḥt. Ad ten-wteɣ tura ad alin en blanc. Tura mi d-ssuliɣ les blancs-yaki en neige, ad d-smireɣ 200 gram-agi n kawkaw. Atan, akka ad t-teẓḍem. Ur yettili d aḥercaw aṭas, ur yettili d arqaq. Mi t-rwiɣ akka, xelḍeɣ-t cwiṭ le blanc-yaki, ad t-id-smireɣ ɣer tmellalin-nni akked sskeṛ. Akka. Ad ten-rwiɣ yakk. Akka. Tagi la farce ay uqmeɣ sufella la pâte-nni. Ad ddmeɣ un moule rectangulaire. Mleɣ la pâte. Ad tt-ggeɣ yakk daki. Kkseɣ-d la pâte-nni si ssniwa, tewɛer-iyi bac ad tt-ggeɣ. Ad tt-id-uqmeɣ daki. Akka. Tuqmeḍ un nylon akka en plastique. Ad ternuḍ wayeḍ sufella. C'est plus facile. Voilà, ad tt-ggeɣ akka. Akka kan i d-yas yeshel ad t-serseɣ di ssniwa. Voilà. Akka. Voilà. Akka. Voilà. Voilà. Kkseɣ après. Mbeɛd ad tseggeḍ yakk akka. Aṭas i tt-lliɣ. Tura mi tt-ggiɣ akka, ad d-uqmeɣ la farce, ad tt-id-smireɣ. En même temps, aql-i ceɛleɣ la cuisinière i wakken teḥmu. Voilà. Tura ad tt-rreɣ ɣer le four. Ma teww, ad d-uɣaleɣ i wakken ad s-nuqem le glaçage. Atan tura lgaṭu yewwa, kkseɣ-t-id. Ilaq ad t-teǧǧem arma semmeḍ. Atan. Tura nuɣal ar glaçage. Le glaçage, teḥwiǧeḍ 200 gram n sucre glace, yakk rebɛa tjeɣlin n jus de citron, ad d-yas citronné. Win ur nesɛi ara yezmer ad yuqem cwiṭ, neɣ ad yuqem aman. Tura ad smireɣ fell-as. Ad tesselḥuḍ yakk, ad ternuḍ ad teǧǧeḍ ad yismiḍ, ad yesbek fell-as yakk le glaçage-agi. Voilà. Tura ma yismiḍ mliḥ mliḥ, ad iṭṭef iman-is le glaçage-agi. Ad awen-d-bḍuɣ un morceau, ad awen-t-id-zegneɣ. Atan tura bḍiɣ-awen-d un morceau ad twalim. Atan. Il est très bon, ad awen-d-bḍuɣ akka. Bnin. Il est croustillant. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa fṭurkum.